tinagan ti Ama. Mamati anak iti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak iti Diyos Ama manakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamati ak met ken Hesu Kristo abugbugtong anak na ken apo tayo. At imaod ti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen. Nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa ti krus natay ket naitanem. Imulog tayan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket si tutugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapuntot sadyay nga may mangukum kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ket adan tumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam matungpal kumatnakem mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, ken Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. Iti misteryo tuan pa yung panunutin, siro iti misteryo o naranyag. Kati muna, iso ti panakabunyag na Jesus di karayan Jordan. Amami nga da sa dilangit madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumatipagariam matungpal kumatnakin mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem nagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, kadagita amin na babae na yung kasatan, may tibungot siya mo na po, Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
itakin inton oras ti papatayim. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos, tadakan ka, sikat na yung kasatan ka, digitami na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatayim. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos, tadakan ka, sikat na yung kasatan ka, digitami na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatayim. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos, sadakan ka, sikat na yung kasatan ka, digitami na babae na yung kasatan na tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras ti papatayim. Gloria ita ma, kentanak, ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararwat sa dilangit, nang nangunot ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kadwa na ranya ka misteryo, iso ti nakarimidan ti kasar ijay kana. Amaming andat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo. Dumteng ko mati pagariam, matungpal ko matinakim mo dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kanakamtal daw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isalakan na kamkatam nga dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakyan ka. Sika tinenggasatan ka digiti amin ang babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakyan ka. Sika tinenggasatan ka digiti amin ang babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakyan ka. Sika tinenggasatan ka digiti amin ang babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakyan ka. Sika tinenggasatan ka digiti amin ang babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakyan ka. Sika tinenggasatan ka digiti amin ang babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakyan ka. Sika tinenggasatan ka digiti amin ang babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakyan ka. Sika tinenggasatan ka digiti amin ang babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakyan ka. Sika tinenggasatan ka digiti amin ang babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin ton oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakyan ka. Sika tinenggasatan ka digiti amin ang babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itakin ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakyan ka. Sika tinenggasatan ka digiti amin ang babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami ama nagbasol, itakin ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay kas tanto metag nanayon nga awan tinggana,
O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kamti apoy sa di infierno. Iturong maamin na kararawat sa dilangit, nang narunat ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikatlo na ranyag ka misteryo, dadi pa nakaywaragawag, ti pagarian ti Diyos. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko mga tinagan mo, dumteng ko mga ti pagariam, matungpal ko matnakem mo, ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog, isalakan na kam ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ima nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae na yung kasatan, may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngayon na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispala na kamti apoy sa infierno. Iturong maamin na kararawat sa dilangit, nang nangrunat ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kapat anaranya ka misteryo, ti panagbalbaliw ti langan niya Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko mati pagariam, matungpal ko matinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakamtal daw ito iti kanamit patinayon nga aldaw, pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kam kita amin na dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin ang babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasa na kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat tinenggasatan kadagiti amin ang babae,
nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken kung oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakan ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken kung oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakan ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken kung oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakan ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken kung oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakan ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken kung oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakan ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasida kami ama nagbasol, itaken kung oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakan ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken kung oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakan ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken kung oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adakan ka. Sikati nanggasatan ka dagiti amin a babae, nanggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasida kami ama nagbasol, itaken kung oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay, kas tanto metag nanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanem na kiti basbasol mi, ispana na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararuat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti may kalimaken maudi na ranya ka misteryo, ti panakailong-along ti Eucharistia, idi maudi apang rabii. Amami, ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnaken mo, ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem nagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot isulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka rin amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dakan ka,
sikat na yung kasatan, karigita amin na babae na yung kasatan, metibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria, nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa datan ka. Sikat na yung kasatan, karigita amin na babae na yung kasatan, metibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria, nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa datan ka. Sikat na yung kasatan, karigita amin na babae na yung kasatan, metibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria, nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa datan ka. Sikat na yung kasatan, karigita amin na babae na yung kasatan, metibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria, nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa datan ka. Sikat na yung kasatan, karigita amin na babae na yung kasatan, metibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria, nga ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Diyos Ama, kanta anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanem dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, inati kaasi, biag samit ken inanamami. Salve si katikaragan mi, da kami anapagtalaw nga anak ni Eva. Agpapakaas kam ken ka nga sumasainek, ngagsangsangit dito'y daga pagluluaan. Ala kumakatalik mi, talyang mukadakam na kita matam aman nga asi, katinton malpas dati pamagtalaw, ipakitam to kada kami ni Jesus, abendito abungat itiyan mo. Uma na nga asi, uma na kem, una samit, una Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa ngayon natin Diyos. Tapno may kari kami kadagin kari ni Apo Mesto Kristo nga anak mo ken Apo mi. Umararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbog nga anak mo. Inggun udan da kami kadagiti gun na tagnanayon apanakaisalakan. Ipay mo kadi Apo, nga babaen ti panagpanpanunot mi, kadagiti misteryo tinasantuan unay a rosaryo, ni Apo Virgen Santa Maria, tuladen mi digiti linaon na, ket magunod mi digiti inkarida, gapumet laing ken Kristo nga Apo mi. Amen. Daydayawan tayo, tinaganti Ama, Anak, Anak and ken Espiritu Santo. Amen.
Bagkenayati apo tayo. Agkakabsa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti apo at da kumakada kayo. Itangal daw rambakan tayo, ti panakailagip ni Santa Agata, Birhen ken Martir, indaton na tibiyag na ken ni Apo Jesus, napasanto, napagasat, dawaten tayo ti panangibabait na, hintay pa iraman ni ikararagan ti pagyaman ni Maria Teresa, ti Lee family, ni Moe, ni Paul, Troy, Cloyd, ti Elma Dumawa, ni Milagros, Jenly, Helen, Lilibet, Jessa, Anita, kastamo ti Speedy Recovery, ni Lita Polmano, kastapay mo ti panaykarkararag ti kararuan ni Andres. Bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, tap na dapan nakaikari tayo makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Sika anay baon, tap no paimbagam dagiti puso nga agbabawi apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika si tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Apo na nakaiayo ken ka ni Santa Agata, babaen ti kinadalos na ken ti kinatured na anatay gapo ti pamati, babaen ti panangibabayat na ipaay mo kad takaasim kada kami, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na adaw, ito umuna asurat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Lagi penyo kakabsat ko, no anya kayo idi ayaban tayo ti Diyos. Manmano kada kayo ti masirib, wenno makabalin, wenno nagtaod iti natanok akasasaad, segun ti pagrukudan ti tao. Ta pinili ti Diyos dagiti minamaag iti panagkuna ti lubong, tapno ibabain na dagiti masirib. Ket pinili na dagiti nakapsot iti pinagkuna ti lubong, tapno ibabain na dagiti nabileg. When pinili na dagiti mauyuyaw, dagiti mairororomen, dagiti maikuskuspil dito'y lubong, tapno dadaelen na dagiti banag, nga ibilang ti lubong anasken. Takayat asawen dito, nga awan ti makapagpasindayag iti imatang ti Diyos. Ngem inya sideg na kayo ti Diyos ken ni Kristo Jesus, tapno makikadkadwa tayo ken kuana, ket pinagbalin na nga isu ti kinasirib kada tayo. Babaen ken Kristo, mapalinteg tayo iti Diyos, mapagbalin tayo anasantuan at tao, ken mawayawayaan tayo. Iti kastangarod, kas ko na tinasantuan ang surat, siya sino man agpasindayag, ipasindayag na kumati inaramid ti Apo. Ti sao ti Apo. Kadagiti imam o Apo, italek ko to'y kararwak. Sika kumati taklin ko ket ikanawanak, sika kumati sa lingid ko ket ispalenak. Sikati taklin ko ken mga salaknib kanyak, kas in karim, idalan ken iturungnak. Kadagita imam italek ko ti kararwak, sikanto o Apo ti mangisalakan kanyak. Ta Diyos ang mapagtalkan, ta Diyos ka ang mapagtalkan, agrag-u ken agragsakak to, gapu iti di agbalbaliw nga ayat mo. Addaak akanayon iti aywan mo, kadagiti mangidadanes kanyak,
ken kadagiti kabusor ko, isalakanak. Kaasyam ka dito'y adipen mo, isalanak kanak, gapu iti di agbalbaliw nga ayat mo. Addaken ka dagiti sawama ka ited tiyag nanayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Dagiti sawama ka ited tiyag nanayo na biyag. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus, tagtarigagay asumurot kanyak masapul at alikudan na ti bagina, ibaklay na ti krus na ti inaldaw, ket suruten nak. Tati tao ang mangipatpatig iti biyag na mapukaw nanto, ngem ti mangyawat ti biyag na kanyak, maisalakan nanto. Adda iya magunggo na ti tao, no matagikwa na ti entero alubong, ngem mapukaw na, wenno madadael na mo ti biyag na. Awan ti mabalin ang mangisakit kanyak, ken ti panursurok, iba intumet ti anak ti tao inton umay ti dayag na. Ti mabain ang mangisakit kanya ken ti panursurok, iba intumet ti anak ti tao inton umay iti dayag na ken dayag ni ama ken dagiti nasantuan nga angheles na. Laglagi penyo daytoy nga ibagak kada kayo, adda sumagmamano kada kayo ditoy, adin tumatay agingga ang makita da ti pagarian ti Dios. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Ni Santa Agata may sa Birhen igi Sicily, napintas agdindinamag nabanang agdindinamag ti pintas na ngam idi ubing paylaeng in dato ng dagiti nagandag na in konsagrardan nga parakin ni Apo Dios kag paiso idi dumakkel na uneg ti pamati na ngam kayat dayto emperador nga alaen nga agbalin nga asawa na impupok na ngam haan nga imibat ni Santa Agata nagkararag nga para king siyak para laeng king ka kunana para aklaeng king ka indato na lata ti bagina uray ijay pagbaludan idi nyanaganan parigaten da haan nga pulos nga nagbaliw di jay pamati na talagang hangin imibat ni Santa Agata indaton na ti kina Birhen kina martir iso nga na martir iso na Birhen ken martir gapoti pamati ke napintas nga pagtuladan ti panangidaton iso daytoy may ebanghelyo tayo anya ti kunana tagtarigagi asumurot kanyak ibaklay na ti krus na adda aya magungguna ti tao no matagikwa na ti lubong nga mapukaw na met ti bagina awan na ti imbagana nya awan ti magungguna ti tao nga makalubong kunada dayay no madadael na met ti bagina anya ti napintas nga panunutan tayo anya ti napintas nga aramiden tayo hantay nga talikudan ti sanikwa hantay nga talikudan ti turay adal ngam napatpateg nga adayo ti Dios ti pamati ngam dagitoy haan nga isuda ti agbalin nga Dios ti kamalitay gamin na duma ka isuda ti agbalbalin a Dios tayo dagiti sanikwa kada turay adal kinasirib ditoy lubong gusto ti kuna ti umuna nga maibasa haan nga anya naganan inayaban na dagiti nakapoy neng iti imatang ti tao nasirib ti imatang ti Dios taapaya napatpateg ti Dios ngam iti sanikwa ti lubong kaslamot kanyami nga kunada apaya nga di nga agasawa ti padi apaya nga hanga agasawa ti madre
Kinatangaan nga talaga no dito lubong ti pakakitaan. Ngam no kita adda dagiti nga agasawa gaputa panangipatigdati ibanghelyo nga nga level dayjay. So nga dagiti manguy-uyaw sada mo ilang arod agserbi so dati madita da doble-doble dayjay. Adda dagiti nga agasawa gaputi ibanghelyo kunana dayjay. So ano dayjay ay pandadilawen nga nga level dayjay ta panangited ti intero nga bagi oray pay nagkapsot oray pay managbasol oray pay no narukop ngam tartarig agayan para kini Apo Hesus saan nga para itibukod nga bagbagi oray ti inaldaw masapol ko mga titimbang na tibiyag tayo ke nga to ti bilag ni Kristo ti ayat tayo kini Apo Hesus ngam ti anyaman. Waya itdam kada kami. Kumararag tayo kakabsatap no datayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastama ta pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan. Apo, makaiayo kumaken ka dahi daton mi, kasmet ti panakaiayom, iti daydi panagtutuok ken ipapatay ni Santa Agata. Iso adaydayawen mi, iti panangrambak mi iti daytoy a sakripisyo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pod noonay may ikari katrumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios tani Santa Agata nagasat a martir mo babaen ti panangibukbok na iti dara na impakita na ti pamati na ken ka ket tinulad na ni Kristo kastapay nga impamatmat na dagiti nakakaskas daaw nga aramid mo tapagbalinem analagda dagiti narasi ken nabilag dagiti nalapit tapno agpaneknek da nga agpaiken kagapo ken Kristo nga Apo mi. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ti langit. Ket ditoy daga daydayawin mi tadayag mo ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin na parswa. Ti langit ken daga napnuda ti pakaidaydayawam hosana iti kangatwan. Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo hosana iti kangatwan. Pod noon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman kan ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo.
Kasta met akalpasanday di pa nang rabiida na ngala iti kalis nagyaman manen ken kasana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati babaen. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano iti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parayrayam tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatum kad iday ti sidong taranyag mo pakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon a biag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanog ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo irok na imigan ka man nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti gana. Hintay umararaw iti ama katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit dumteng kumati pagariyam matungpal kumati nakem mo ditoy dagakas sa dilangit. Itdam kadakam del dawitoy ti kanen mi ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi akasmet pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Dinakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti itad ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasiken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo kapya kada kayaning kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy a padayana.
Apo jak may karingo may kakanya, kunti may salay nga sa mapaimbag tontay kararo. Kumararag tayo. O Diyos, binalangatan ni Santa Agata iti baet, dagiti sa santos mo, gapote kinaberhen, ken kinamartir na. Ipaay mo ka dita, babaan ti bilag, nga ipaay ti Eukaristya. Parbeken mi as itutured ti amin adakes, ket maragpat minto tinailangitan a gloria. Gapo ken Apo Meso Kristo, nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos kagnanayon, nga awan ti hinggana. Tunubigat, Apo, first Friday, iso nga rabiin to ti misa tayo. Ti Apo, adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa intayon, iti ayat ken kapya ti Apo.